Kulumbai ke taute buksono angnoroni Deepak Entertainment YouTube channel taute buksong tini norong thani hain hai phajavika na pungmani kokno tui tini ni kok thai roknai taute buksong norok saimanna kobangma kok main mudda hangai kok sanani tini ni taute buksong je chini tirprawo tabuk je kaisa trollungai viralung tomani sini Dr. Biswajit Deborma hinoi bini mungoi kobangma troll ba bini video viralung mani nugui tongo event boano phone kai bur saklai kha amo ang tiprasani hamkrai khairan thangtani kebengnai kobangma phayo bono kobangma warning rok rikha te bini nok rogo thangka baksa local neta mostam rok bumung rok to sali asok angbo sanan thanglia obo hai tabuni ruling party rok neta rok khub bunani bagoi tokna ni bagoi wansuk laijak obo hai hini kok tomar sopaijak kintu obo sak ne tiprasano obo hai khaile mani belai ang chajagya obno tuinu mostly ang norono kaham kai surai surai sana ne musungo hansa tamne hin tiprasa tamne hin abno sum kaham kai surai surai kai bujine nangnai buba garani thansa o thansa buba hai kai ingnai abro no bu surai surai kai sanai taukte buksong kaham kai bujinan chai tudi indino Dr. Biswajit Deborma auto electric auto bagui tongo abo joto district number rijak joto district no bagui butongo ueso bagmani nukha mia sipaijala rogo bagmani nukha taukte bukusong norok bu nukna jorani news by Laibuma TV ni borong ni channel logo habdi nuknai abisingo oklifuru bojaga kaisa sobawo sini Autonomous District Council ni ADC ni sini Education EM Sir Robindo je kaisa kok satani Sir Biswajit Debormano agar duoi abo belai kai sampurno bol obo hairokai samani kubangma borok riek khaika ano phone khaika saklaika to obo hai sak by sak ni borok no obo hai salaiman chaya bono auto rok bagui tongmani hambai rinani bagui se koyo hambai ridi sini tiprasa kaisa sak ni kungbarona hamjangman bisingtui bochuba mungriu kuri rokno ajaga hambai sirina nangu eje politics leader rokbu eje NGO rokbu tongkoson tongnai rokbu akre khai chanai rokbu asugo tongnai phanung to tawon chhor jesa jaga phanu tongde kento tini sini tiprasat chu gyalno chokto hinoi auto rok bak thanile tamni bagoi belai khai abo lasimong rikha salokai bak phu horokai segina har phaifu abo tamo kokrok noro kisya siang pula o biduno nai nai gardi tam saka Robindro Deborma EM Education ADC bakal pura raya boron si boron sing poida untris tadi ada usi him naik apa boh rasa otori oni si bos otori pura saya salka otori kan sekali kau kita nak kita boron dari PhD kita nah orang bisu kita lagi poida tu kan tu saya mana boh biar kita kena norok boje samani kokrok belekene sini bagoi abo hai gotia sini somas sini unistrep kungbarani somajo politics leader buyabo politics leader patal kina sono hongkai nung kutugi mang kamu ba te oinonno ITF tisu class ron no te sombak kakai kutugi mang kamu abo boto politics leader buya nung kaham gano saimana bokono politics by link kuroi bol politics ana ningkai sikangono politics saimang kamu obo hai kokbu bin interview rogonor khona kana ang politics busana hanga to bokunu smino o politics busayane bagino kisu boro rok ano discriminate khaitongo tiksa tolade kasagiri homano hnai hingkai politics busaka hingkai nung party ni kok ma khana nai yakung khajagai thanai nung khoroksa borok kaham te noijona sikok bai nung kafrumoi buthar jangnai hingka abon babino ang 25 বছর sikangno ang decide khaika 25 বছর ya 2013 ni 14 ni pore ang party te bumung halia nei ang party rok bai kerenglia apun pore no ang decide khaika ang NGO no bill ma khainai tiprasa no yok na nika ekmatro kaisa single platform aron hoja tiprasa no power supply khainani pura tiprasa no power supply khainan bagai kaisa single platform nango abo sang salam sinai nung kaham gano saimana bokono politics by link kuroi bol politics ana ningkai sikangono politics saimang kamu obo hai kokbu bin interview rogonor khona kana bo sudu tiprasano kahamo de tisailam thangman no kisa bini chaitomung finance company bai bo NGO khawoi juga khayoi chubamung arang rokto finance rogo nungma chubanai o je chalungnai bono chubanai kintu je chalugoi tongnai auto bobu subajagoi tongo o jinis no bujina nang gasini borok bujila ei kaisa te kaisa na haime salaimani anchani meaning kuri kha jagawo thancha ba hai kaing nai ba thancha ni kok sawoi thancha no sukang nai sabo ei je tipra mo thani bu kisu neta leaders rok tong ang jot tono tipra mo thani hamya hin chaya kisa leaders rok tong hamya
aboni bagunu tini thansa angui maya thansa angkaise nin tirprao sadin mannai nini tiprasar ongno nung geta tipralen tubi mannai tiprasan iman taisok tai mannai tabuk nung implement khaiman rokbo abo hainu maya nung politics khai montri khai tonani MLA khai tonani baguya nung tini kok samani ka hamunang nangai hamjamung tonani nangai IPTF ti sukla soron nawate sungnobu nung kesang tegai hamjagoi tonani chai tona nangai tini Jitendra Chaudhary nobu nung tubunan nangai thansawo abono se hinu thansa nung sal phaiken bono attack khayo patal koina jesapan chaya khaito patal koina nobo nung bahai tubi manno obosi ma chai tonai bo kha koi mani no nung bo hekai bono kha bethabi mannai o jinis no sinorok surungnan chai tobdi tei tini norok hopreng no hamya hinu hopreng nobo nung ka hama sanai tini tipramotani MLA Chittoranjan Deburma botamni bagoi chaje ngmitong kajei bini ko koi mililaya ngai bono norok attack khaya woi tini Chittoranjan Deburma no botoisa thansa tu unan bagoi si machai tonglai nai abono si hinu thansa abono si hinu hamjamung abono si hinu tiprasa unistrop dopani tiprasa hamjamung oro politics thungani chai tokakai abo kono thansa angya ngai jottono saimano norok politics si thungu tiprasa no suka kai no politics norok si politics thungu abo jottono wan chugui nai o tirpra hani 14 lokot tiprasa 19 tribe ni jottono wan chungnai norok jottono game thungu sini bukung barano 19 tribe ni bukung barano game thungai tongu tini norok bono bukagiro bonobo sukagir horo agini kusam montri ngi thangjak MLA ng thangjak ex MLA ex montri abo hairang no borom rilia ogo thangi kok salia boroni kunu belu kuroi rokni saitong belu tongtho tongya thu norok si belu ma khainai borom mari nai borno logi tuina nangnai phaya phano thangna nangnai ma nuhun lainai abono si nu thansa ni meaning no si buji ei norok rajniti thanglai tongbo tini tiprasa sugak layo yang lama hamya tui hamya nunglai tong sal phaikano unumaya koma jagaroko phone khai tongano sahori tongo taklai leke bono bud rilia sung abo hake mang thokibu busango tamung nai abono si wan sugdi tabuk point to ke buni jaga porsar rok khaije gya kho baksa ni nok thai jaga tongo anok thai jaga ni kagos khaije gya nok thai ni bumung kurui NRC pheyakai NRC to salsang nai nini tiprasa mang si sikang pila NRC ni awdung thangra nai o tiprasa rok tiprahani borok ni kisi sapano jagarok sramya aba hairono sanai kurui para thangoi jotono DM office thangoi janjani kaos rono thik khana ni bagoi Aadhaar card PAN card aba hai point kuroi electric bill kuroi koma tabuk auto reliance thangkani kobamani boroni Aadhaar card kuroi electric bill kuroi PAN card kuroi bank passbook point to se kuroi sini borok angkai bo jaga leader sinbai tong norok bo jaga neta hemi tong abo hairono sawi point to thik larimaya norok help khaimaya aisate kaisano video ni bising ti press meet khaipan saklai mano obo hai joton hasogo tongnai phanung tu ti prasad je tongnai siarono si sirinan saitok di obono si no thansa anchani meaning buji ai thansa in salai borok no oroi poroi khaika kubama borok arono chaja yango thansa no angbo hamjago bubagran adilujena angbo hamjago bubagran logi tongoi je phan phunungnai dadagiri phunungnai abo thansa angya angabon kok kusanai norok kisa ane kok no seriously bawi khunana ni saitok di saimanna ni khaidi thansa boba hekai ungnai norok ani thani promotionari angbu sanai tongo norok kaisate kaisano kakhlai rohori abo thansa angya hekai busang ni no tiprasano norok no tiprasarok no map khaigalak abono si ang sanan thango jora kisa ni bisingono kahamungu jora kisa ni bisingono hamyango angkai chung jora no yudo phana phiyagna hingkai o thansa ni min no sung kisa bukhawo mawan sungnai kisa misa kha koi layu kok satani chayang hakai map ma khailanai mana karnai Dr. Biswadip Burma no mana karnai bonoje baksa hamya kok silsai tongnai rok mana karnai nung EM deng tongkha MDC deng tongkha MLA deng tongkha amsia minister deng tongkha mana karnai bo chuba mung di tongu tiprasano montri MLA MDC EM roksi rime ko tiprasano free auto ro tini bori tongman le tamni bagoi horsung laika tamni bagoi chaje yang laika tamni bagoi attack khai laika abono angnong thani sumung tongnai o video no share khaidi jotto tiprasa lokorok ni thani thangna nungtho jotto no saimana nungtho tei norok angbai juduno kok sanani musungkai personal call khaidi ani ko description no phone number tei screen mo number rijak tongo norok direct oro call khaidi kaham hamya sungdi bo okolok toi kok hamya ta sadi ke bujudin ano chaje angui sanani musungkai direct phone khaidi kunni bisingte ano hamya kok sadi ani chamani kok chaude chayade norok comment sadi tei phone khai sadi taute bukso angke buno hamya khane naya norok no thansa khane ni bagui sinayo tini koto phano khonama hamnai ba sarigoma hamnai ang jotonan hamjago ei je tabuk kubama borok operation no chaja gya ang chajago Chitto Deburma no chaja gya baithao kono chaja gya ambu chau angbo hamjago am haipano borok bo bujiani bagoi thanjao phaimia haike borok no hamjana nangnai logitina nangnai borok bul khaikai 100 bar bul phaike 200 bar bujuna ni bagoi ma chai tonglai nai abosi ang no kok kosanan phaika
taukte buksong tini ni bagoi asung nung situ o video no share khairi jot tot ti prasal lokur no tini ni bagoi norok kaham tong di sustu tong di jot tonono kulum baikya.